Góðan daginn, alþjóð. Ég heiti Tryggvi og þetta er kvikmyndagagnrýni. Í dag erum við að fara að tala kvikmyndina Blossa. Blossi. Frá árinu 1997. Rétt árum við byrjum við endilega að segja, gjörist áskrifendur, skilja eftir komment og líki við, það hjálpa mér að byggja og styrkja rásina. Við skulum byrja. Blossi. Eða svo hún er skrifuð blossi-810551. Allara. Þessi kvikmynd, hún er hann eftir Júlíus Kemp. Hún er leikstýrð á honum. Og veri ég nú bara að segja það, elsku fólk. Ég segja það, þetta er íslensk kvikmynd. Og rétt á henni byrjum bara að segja ykkur sögur þrjá hann. Þessi mynd fjallar unga mann sem heitir Robbi og unga stúlku sem heitir Stella. Ég heiti Stella. Sem er að ferðast landi sem endur upp að tína eiturlyfjum hjá hættulegum eiturlyfjum seljanda. Og þau flýja hann og laugina með þau á samtímis hafa ferðalag Ísland. Og þekki betur sig sjálf. Já, þetta er kvikmyndin. Það sem ég segi um þess að kvikmyndersku fólk að það var erfitt að komast á þessa mynd. Hún er ekki, því miður ég veit ekki af hverju, en hún hefur nánast verið ófáanleg. Hún var bara gefin út á spólu og aldrei á DFD og hún er ekki á neinum streymisveitum. Og því miður hefði þetta með þessi mínu tilfelli, ég bara fundið hann á YouTube. Því miður. En það hefur verið eina leiðin sem ég hefur fengið að geta hort á hana. Og Rúf sýnir hana ótrúlega sjaldan. Mér finnst þetta voru mikill miður, mér finnst þetta ætti að vera á stöðtu og getur bara leikt hana þegar maður vill eða kipta hana. Mér finnst það farið voða illa með þessa kvikmynd. Ég held að ala bara að það kemur að höfundarétt og slíkt. Þetta er íslenskur költari og ég myndi að segja að þetta er að vissu leiti eign þjóðarinnar. Allavega, skulum halda áfram. Ég sjá svo veit vel þessa mynd frá því ég var krakki. Ég man eftir að hafa séð plakatið Þetta var allstaðar. Ég man eftir að vera strákur með myndina sem náði alltaf til maður voru þessar bandarísku myndir. Sérstaklega þau myndu skoða tímarit eitthvað þessar mynd. Það kom alltaf að þessar stóru bandaríska myndir í bíó eins og alltaf. Kemur Batman og Robin og fleiri. En þessi kvikmynd, hún náði samt. Hún náði alltaf að draga athygli sína það mér. Fyrst ég maður eftir að sjá þetta í sjoppunni. Svo maður fór út á land, fór ykkur að shoppu þar og sá maður þetta þar líka. Plakatið. Þessi kvikmynd, hún bókstælega réð ríkjum á landinu. Sem gerist aldrei við íslenska myndur. Þetta var svona fyrsta svona sem sagði ég ætla að vera súralísk mynd. Ekki súralísk, svona skemmtileg, jú kannski súralísk, svona öðruvísi mynd. Svipuðu leitið á þegar hann að börn nátturinnar var gefin út og það að sú kvikmynd eftir það þá byrjaði bara eitthvað flóðbylgja að reyna að gera íslenska myndir eins lágum pening og hægt er og gera það eins leiðilegur og hægt er og samt fá okkur að verðlaunir og pening út frá því sem er bara vitleysa. Það er oftast ömulega myndir en þessi mynd hún er verulega góð og hefur verið. Það var eitthvað kvörtun hjá einum kvikmyndagagnrýni að hún væri of Hollywoodleg. En ég veit ekki hvort það er kvörtun, ég meina það er ekki bara eitthvað rós. Ég myndi segja hvað að gera myndir skemmtilegar, það að vera aðal markmið fólks. Ef þú ert ekki með skemmtilega mynd, þá hefur breiða vonir áhorfenda þinna. Og það er bara þitt til skammar sem kvikmynd að gera manni. En já, í þessari kvikmynd þá leikur hann að Páll Banine. Eða Páll Banain, hann leikur Robba sem er hálfur Ameríkani í kvikmyndinni. Ég held að Páll Banine er líka hálfur Ameríkani. Svo er hann að Þóra Dungal sem leikur Stellu. Ég heiti Stella. Og hún er gert margt. Ég held að hún var fórið að vera fyrirsæta seinna mér og hefur staðið sér vel í mörgu. En því miður það er bara eins og þessi leikarar, þessi góðu íslensku leikarar, þeir bara hverfa oftast. Páll Banine, hann fór að leika í hljómsveit, Þóra Dungal, hún fór erlendis og bara hvarfa eiginlega. Virðist vera, ég verið að segja vitlust að byrði forláts. Og hann að
En þeir eru örugglega eitt af bara skemmtilegustu íslensku leikurum að horfa á. Þeir leiku sig prýðilega vel. Og svo er hann Finnur Jóhannsson. Finnur Jóhannsson. Skrifa eitthvað fyrirlegin á netinu. Allavega, hann leikur kall sem heitir Úlfur. Og hann er æðislegur í myndinni. Hann er, þetta er bara eitthvað skemmtilegasta illmenni íslenskrar kvikmyndagerðarsögu. Æðislegur kall. Og með góða svona, svona einkennisfrasa í myndinni eða skemmtilega setningar. Skilurðu, dummy! En allavega, svo er annar sem heitir, annar illmenni í myndinni sem heitir Stálmús. Ég fann ekki nafn á leikaranum en hann er með svona skemmtilega setningar líka. En allavega, ég heyrði um þessa kvikmynd, ég hef vitað um þessa kvikmynd alla ævi. Ég hef alla bara frá unga aldri. Ég myndi vel eftir því að eins og þegar maður ungur bjakkur og myndi fara út á land og ferðast þjóðveginn og slíkt. Það myndi plakati vera út um allt og ég man sérstaklega þegar ég var orðið. Þetta var svona 2000 leiti. Þú myndir myndin eitleikitt fríksver í bíói. Þú myndir ennþá sjá plakati að blossa í einhverjum sjoppum. Mér leið bara að setja það bara mynd sem var ekki að gefast upp og svo allt í bara hvar hún. Ég von, mér leiður eins og Blossi er með svona, þetta er költar á Íslandi. Hún er með költa áhorfendur og hefur náð sérstöku sviði hjá þjóðinni. Ég von að hún fær meira áhorfendahóp erlendis og að við hlúum betur að kvikmyndum okkar, íslenskum kvikmyndum. Þetta er skemmtileg tímabil á Íslandi. Þetta er tímabilið þegar bara hvernig þau klæði sem minnir mig á breiðholtsvillingana þegar ég var krakki. Þannig að allir úlingarnir hafa kölluð að villinga þegar maður var pjakkur og það minnir mig á okkur leiti hvernig sömur klæddu sem ekki allir. Þetta var voða skemmtileg, þetta er skemmtileg gluggi í fortíðina sem var voða framtíðileg mynd á þeim tíma, eða voða nútímaleg mynd. Ég get eindriðis, ég bara einungi smælt með henni. Þetta er góð mynd, endilega horfið á hennar og þið verðið ekki vonbrigð. Ég mun örugglega tala meira um henni í framtíðinni. En þetta láti þetta duga í bíli. Hún er vel tekin upp, flott og skemmtileg. Allavega góð fólk. Endilega gerist áskrifendur, skilja eftir komment og líki við, hjálpa mér að byggja og styrkja rásina. Verðið sæl. Skilurðu, dummy!